Into zakuthi ezikamakhulu mzomnyama isikakhulu ma ndikhangela abafana noba umngakanani umuntu ofumene i-chance omamela le video andive ngendlebe zokuva xa ngabe eyindoda. Indoda ke imamela ngendlebe zomamela, imamela ngendlebe zojaja, inqami ngojaji indoda iqala imamela kuqala bayini imithetho ayithini. Okay, apho ndiyakhona ke nto zamakhulu, ndiya kwinto ethi ubomi esibuphilayo ngoku bufutshane. Bubufutshane nje ubomi esibuphilayo. Khawuke uzixelele ngokwenza into ezojabulisa abazali bakho ngoku semngakanani. Khawukuzixelele uzawuthi ufika ku-50 okanye 45 years xana unomlungu. Uyabona xa uphangela, mandibe nje kanjalo, xa uphangela ngoba kaloku ubuhlungu ungaphangeli, ndiyayazi uba kubuhlungu ungaphangeli. So xa ungaphangeli khawubuzama mntakwethu, uzawufumana umsebenzi. Akho mntu udalwa angasebenzi. Sisebenza ngoku singamaxhego nathi ndisebenza i-piece job namsebenzi. Ibe ndisebenza icima ngoku nangoku kuthiwa ndikhutshwe nangomso umsebenzi endisebenzayo. Apho ndiyakhona ndiyakuthi into ethi into zakuthi khawuke ukube neminqweno ethi mawuthi ufika ku-40 45 ube unazo into onazo ezezakho ezithi wena ezikhombekayo eziza kunceda kwiminyaka ethile ezayo sekuthiwa umlungu akekho okanye awusebenzi ibe kanjalo. Ibe khona into ozoyenza. Ndine-picture ngenye igame ndixakene nento, ndathi apha ekuxakeni kwam nento ndacela kumadala, amadala ndicela uthengise kwezi yazithile, ndiyasuke ndiphinde ndivale ndiphinde ndiziphethe. Yaba lula into yam ngoba ndandinento endinazo ndandizithengile. Esingayibaleki into ethi xana ungumntu omnyama uyayidinga imfuyo ngoba amasiko asekhona. Noba imfuyo yona ivelu ayinayo kuwe, kodwa wona amasiko asekhona, awuzuyeka kuwenza, akhona. And iprice yezinto iyenyuka imanga, ziyadura and siyabathuka abanikazi bazo xa besithengisela, kodwa thina asifuni uzithenga. Xa kuzothi inkabi yebhokhwe i-3500 uthi iyadura, kodwa wena awufuni uthenga ithiwa le bhokhwe uzenzele yakho inkabi. Khawukuthi ke into yakuthi ngoku ukuzame uzithengela ezakho noba zintlanu, uzifake phaa ebuhlanu uthenga izitofu. Uzawubona nawe xa uthengisa uba kutheni idura laa nkabi yebhokhwe. Uzawubona uba kutheni idura laa nkabi yebhokhwe. Guys, imfuyo iyadingeka emntwini omnyama kanjengathi. Sinamaxanduva amaninzi thina, sinezinto ezininzi esifanele kuzenza emakhayeni wethu. Ufuna uzila, ufuna uzila litemkhulu wakho, uyavela kuwe okokoko urhola imali encinci but inkomo awunayo. Kodwa uba wawuthenga ithiwa le nkomo kule senti uyifumanayo, ngewuthatha mhlawumbi kwinkabi yalo ngoku uzila, ngoba kaloku iinkomo ziyazala. Ndiyayazi ukuzodwa ndisenza bhetele, ndiyayazi uba bazanithuka abantu abangamadoda nje, kodwa wona amadoda, abantu abangolukanga nje abaziyaziyo abangamadoda banamaxanduva bazawundiva uba ndithini. Guys, kubalulekile uba nemfuyo, kubalulekile madoda kuthi ukufuya. Masizijongeni izinto eziluncedo kuthi ngomso, masingazibekeli kude, ngoba into engazutshintsha inye yeyoba ungumntu omnyama wena. Ayizutshintsha loo nto leyo wena. Leyoba ungumXhosa okanye ngumZulu ayizutshintsha loo nto leyo, izawuhleli ikhona ngoba unalo uxanduva lokwenza amasiko xa ungumntu omnyama okholelwayo esintwini, mandibe kanjalo. Abangakholwayo esintwini oopasta hayi ke bayidlule le video shem, andinangxaki nabo bona ngoba ndiyayazi uba ayikho into ithethayo kubo. Kodwa xa uzazi uba wena ungumntu okholwayo esintwini, khawuzame into ndithetha ngayo, jonga ayizokunceda nangomso. Inkosi into zakuthi.